5 pwynt poeth i cadw yn ddiogel yn yr haul. Rhif 1. Pan mae'n boeth iawn, triwch aros yn y cosgod. Rhif 2. Gwisgwch het tai i amddiffyn y pen a'r gwyneb. Rhif 3 ac mae hyn yn un pwysig iawn. Gwisgwch eli haul. Rhif 4. Yfwch digon o dŵr. Rhif 5. Gwisgwch crys T i orchuddio'r croen. Mwynhewch yr haul ond byddwch yn ofalus.